col toponímicu oral. Aconceyáu'l xuráu del concursu d'investigación de recoyida de material toponímicu oral que convoca l'Academia de la Llingua Asturiana, correspondiente al añu 2014, formáu por Ana María Cano González como presidenta, Xosé Lluis García Arias como vocal y Alfonso Martín Caso faciendo de secretariu, apáutase na siguiente resolución. Premiar con 600 euros el trabayu tituláu Toponimia de les parroquies de Lada y La Venta, conceyu de Llangreu, del que ye autor Xavier Fernández García. Dar un accésit de 300 euros al trabayu tituláu Toponimia de la collación de Caldones, Xixón, del que son autores Llorián García Flórez y Xosé García Sánchez. Dar un accésit de 150 euros al trabayu tituláu Toponimia de La Baña, contribución al estudiu de la llingua asturleonesa, del que ye autor Jonathan Rodríguez Bayo, que güei nun puede tar equí con nós. Concursu de recoyida oral de léxicu asturianu. Aconceyáu'l xuráu del concursu d'investigación de recoyida oral de léxicu asturianu que convoca l'Academia de la Llingua Asturiana, correspondiente al añu 2014, formáu por Ana María Cano González como presidenta, Xosé Lluis García Arias como vocal y Alfonso Martín Caso faciendo de secretariu, apáutase na siguiente resolución. Dar un accésit de 300 euros al trabayu tituláu Léxicu asturianu de la sidra con delles d'esplicaciones etimolóxiques y comentarios, del que ye autor Ignacio Hevia Iarrobra.